Sayyidina Rasulullah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Terima kasih kepada pengurusi majlis, barisan Ashabus Samaha, mufti-mufti Malaysia dan juga mewakili negeri masing-masing, dan Ashabul Fadilah, para asatidah, para ulama, para tuan-tuan guru. Tak dapat menyebutkan nama masing-masing tanpa mengurangkan ta'zim dan hormat saya kepada mereka. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita berdoa kepada Allah mudah-mudahan majlis kita pada pagi hari ini adalah menepati daripada firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim ketika memerintahkan kepada pengikut Nabi Isa alaihi salam, kunu ansarullah. Jadilah kamu semua penolong-penolong Ansar kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Isa bertanya kepada Bani Israel, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim melalui lisan Nabi Isa alaihi salam, man ansari ila Allah? Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Yang bertanya Nabi Isa, man ansari? Siapa yang akan tolong saya di jalan Allah? Dijawab oleh al-hawariyun, nahnu ansarullah. Kami penolong-penolong Allah. Tengok antara soalan dan juga jawaban. Nabi Isa bertanya, siapa yang akan menjadi penolong saya? Dijawab, kita penolongnya Allah Subhanahu wa taala. Ingin merujuk dan menjelaskan bahawa yang membela para anbiya hakikatnya adalah membela Allah Subhanahu wa taala. Yang memperjuangkan risalah para anbiya memperjuangkan risalahnya Allah Subhanahu wa taala. Dan kita semua berada di tempat ini harapannya adalah termasuk daripada orang-orang Ansar kepada agama dan syariah yang ditinggalkan oleh baginda Rasulullah dan diteruskan oleh para sahabat dan tabi'in sehingga ke zaman kita sekarang. Yang kedua, kita berharap juga mudah-mudahan perkumpulan dan perhimpunan kita pada hari ini termasuk daripada apa yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haqq la yadhurruhum man khalafahum hatta ya'tiya amrullah. Sentiasa ada segolongan daripada umatku yang tegak dalam kebenaran, yang menampakkan kebenaran. Tidak akan memudaratkan mereka sesiapa sahaja yang berusaha untuk melawan kepada mereka. Sehingga datanglah ketentuan dari Allah, yakni sehingga datang hari kiamat. Hadis ini berbicara tentang zaman yang akan bertukar dan cabaran yang akan dilalui kepada generasi yang hidup di setiap zaman. Tidak terkecuali setiap zaman, melainkan mesti ada golongan orang-orang yang memperjuangkan kebenaran dan al-haq, dan juga ada orang-orang yang juga memperjuangkan kebatilan dan juga perkara-perkara yang sesat. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan min syayatil insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Demikian pada setiap nabi dijadikan musuh-musuh yang tergolong daripada golongan jin dan juga syaitan yang saling berkomunikasi, yang saling mereka memberikan pandangan daripada kata-kata, kalimat-kalimat zukhrufal qaul, kata-kata yang indah namun menipu. Hal yang terjadi kepada mereka para anbiya bukanlah menjadi khusus kepada mereka, tetapi ianya adalah berterusan kepada setiap zaman. Bila di zaman baginda Rasulullah berhadapan dengan orang-orang kafir dengan pelbagainya, maka di zaman para khulafa ar-rasyidin berhadapan dengan cabaran-cabaran yang tak berbeza jauh, demikian para tabi'in dan seterusnya hingga ke zaman kita sekarang. Apa yang kita lalui dan kita hadapi di zaman ini adalah tidak ubahnya, melainkan daripada hal yang perlu kita mengambil ibrah daripada apa yang berlaku pada zaman ketika dahulu, dan untuk menguji siapa yang berada di pihak yang benar dan siapa yang memihak kepada perkara yang batil. Oleh sebab yang demikian, diperlukan pada masing-masing usaha untuk menjayakan kebenaran,
walaupun kebenaran ini hadirin hadirat, kita berjuang atau tidak, kita bergerak atau kita tidur, ini agamanya Allah. Allah memiliki ghairah kepada agamanya dan pasti akan dibela, dijayakan oleh Allah Subhanahu wa taala. La yablughanna hadzal amru ma balagal laili wan nahar, kata baginda Rasulullah, agama ini akan sampai seperti mana sampainya siang dan malam. Bumi ini tak pernah lepas daripada siang dan malam. Ini agama pun, kata baginda Rasulullah, akan sampai ke semerata tempat seperti mana sampainya siang dan malam. La yatrukullahu baita madarin wala hajar illa balagha hadzal din hadzal amr. Tidak ada rumah yang terbuat daripada batu ataupun apapun bentuk rumah yang ada di mana saja, melainkan agama ini akan sampai ke rumah tersebut bi'izziz aziz atau bidulli dalil. Baik orang memperjuangkan agama ini atau orang itu berusaha untuk menghalang agama ini pasti akan sampai kepada semua di setiap pelosok. Demikian yang dijanjikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hanya kejayaan agama ini bila sampai dan tidak ada orang yang memperjuangkan, dia akan dipertanggungjawabkan oleh Allah. Dia akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia akan ditanya, karena agama ini adalah amanah dari Allah kepada Rasulnya, dan disampaikan seperti mana khutbah yang disampaikan sebentar tadi oleh Maulana Hamid Abdul Hamid yang mengatakan bahwasanya baginda Rasulullah menyampaikan ala hal ballaghtu, mereka menjawab qalu bala. Nabi berpesan ala falyuballighu syahidu minkum al-ghaib, yang hadir bersama dengan aku saat ini hendaklah menyampaikan kepada yang tidak hadir. Itu wasiat daripada Rasulullah, itu amanah daripada Rasulullah, itu pesanan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam untuk umatnya membawa agama ini dan amanah ini bukan hanya di zamannya Nabi atau para khulafa sahaja, tetapi ia berterusan hingga ke zaman kita sekarang, dan khususnya kepada para asatidzah dan para ulama yang merupakan wurrath, merupakan pewaris kepada para anbiya. Oleh sebab itu mereka mengadakan acara seperti ini tidak lain dan tidak bukan ingin menunaikan tanggung jawab yang ada di pundak mereka untuk menyampaikan apa yang wajib untuk disampaikan oleh mereka. Adapun kita yang hadir sini adalah sebagai tanda sokongan dan juga tanda membela dan juga memberikan penghargaan kepada para asatidzah dan para ulama, khususnya para mufti yang sedang memperjuangkan apa yang hak untuk diperjuangkan. Hanya dalam hal ini beberapa hal yang perlu untuk diberi perhatian. Bila kita berhadapan dengan situasi dan berhadapan dengan fitnah dan berhadapan dengan cabaran, biarlah kita mengukur cabaran-cabaran yang disebarkan atau yang diketengahkan, hendaklah menjawab jawaban mengikut kepada kadar masalah yang dihadapi dan kepada pihak yang berautoriti, pihak yang layak untuk memberikan jawaban, supaya kita tidak menambahkan masalah, bertambah lagi masalah. Di dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau bersabda, yahmilu hadzal ilma min kulli khalafin uduluhu, akan membawa ilmu ini, yakni ilmu ditinggalkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, min kulli khalafin, setiap generasi, sebagaimana tadi Ustaz Wadi Anwar ada menyebutkan pembaharu kepada agama ini. Min kulli khalafin uduluhu, orang-orang yang adil, orang-orang yang thiqah, orang-orang yang dipercaya. Ini agama adalah bukan sembarang orang hanya boleh membawa agama. Tidak sembarang orang yang boleh represent kepada agama. Bukan sembarang orang boleh berbicara tentang agama. Ini agama hendaklah diambil ilmunya melalui para masyayikh yang berilmu, yang layak diambil ilmunya sampai kepada baginda Rasulullah. Seperti sanad yang disampaikan oleh Ustaz Nazrul Nasir sebentar tadi menyebutkan betapa pentingnya ilmu itu diambil dengan menyebutkan sanad sampai 40 lebih sanad para ulama. Kalau bukan ini ilmu amanah, tak perlulah ulama itu sampai menjaga sanadnya, baik itu para ulama-ulama hadis atau hingga ke zaman kita sekarang. Oleh sebab yang demikian, yahmilu hadzal ilma min kulli khalafin uduluhu, akan membawa agama ini pada setiap generasi orang-orang yang thiqah, bukan sembarang orang. Agama bukan diukur pada pakaian, agama bukan diukur pada penampilan. Agama ilmunya akan diukur daripada siapa dia mengambil ilmu. Inna hadzal ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum.
ini ilmu adalah agama kamu, hendaklah kamu memastikan kamu mengambil daripada siapa ilmu itu. Bukankah ini berbicara tentang sanad ilmu, daripada siapa kita belajar? Bukankah dikatakan laulal isnad laqala man sya' ma sya'? Kalau bukan adanya sanad, semua orang boleh berbicara. Macam zaman kita sekarang, kalau tengok dekat Facebook, dalam hal agama semua orang berbicara, sehingga pembicaraan mufti pun kalah dengan pembicaraan orang-orang di media sosial. Kita kena merujuk kepada orang yang ahli seperti mereka yang ada di hadapan kita. Mereka adalah berbicara dengan dasar ilmu, mereka berbicara dengan bukti, mereka berbicara dengan dalil. Kita sokong mereka, kita sebarkan kata-kata mereka, kita share mereka punya penjelasan supaya apa yang kita sampaikan itu berasaskan dengan mereka yang menyampaikan ilmu dengan amanah dan juga jujur. Kemudian baginda menjelaskan daripada yang membawa ilmu adalah orang-orang yang fiqah. Kata baginda Rasulullah, apa tugas mereka? Yanfuna anhu tahrifal ghalin wa intihalal mubtilin wa ta'wilal jahilin. Itu mereka orang-orang yang fiqah, yang terpercaya dalam ilmunya. Tugas mereka adalah mengusir pelampauan dalam ilmu, yakni menghakis pelampauan dalam ilmu. Ada orang-orang berbicara dengan ilmu tapi melampau. Ini orang-orang yang fiqah akan menghilangkan pelampauan, menjelaskan pelampauan tersebut. Kemudian wantihalal mubtilin, dusta yang digunakan oleh orang-orang tertentu dalam agama. Ya, ada pendustaan dalam agama melalui orang-orang yang kononnya memperjuangkan agama. Dan yang ketiga adalah ta'wil al-jahilin, menjelaskan tentang takwilnya orang-orang bodoh yang salah pada takwilnya. Dalam hal ini disebutkan 3 perkara: pelampau, pendusta, dan juga orang-orang bodoh yang berbicara tentang ilmu. Oleh sebab itu perkumpulan kita pada hari ini adalah ingin memberi sokongan kepada orang-orang yang berilmu, yang berotoriti menyampaikan tentang akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang sudah dijelaskan dengan 3 asas dalam fiqahnya 4 madhab, yang dalam kita di sini menggunakan madhab Syafi'i, dalam akidahnya kita berpegang kepada Asy'ari, dan juga dalam tasawuf atau akhlaknya atau tazkiyahnya berpandukan kepada Junaid bin Muhammad al-Baghdadi dan juga Imam al-Ghazali. Ini yang diperjuangkan oleh mereka dengan bukti dan dalil-dalil. Kita sebagai pengikut, sebagai penyokong, dan juga sebagai orang-orang yang ingin pegangan ini kekal daripada dahulu sampai sekarang, bukan hanya di Malaysia, bahkan di Nusantara, bahkan di sekian banyak negara yang berpegang kepada 3 perkara ini. Hendaklah kita memberikan juga sokongan dengan share, menjelaskan dengan yang baik, dan janganlah menambahkan api yang sedang menyala diletakkan dengan minyak sehingga akan lebih membakar keadaan, tapi lebih memberikan penjelasan kepada masyarakat. Mudah-mudahan perkumpulan kita pada hari ini adalah perkumpulan yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, termasuk daripada golongan orang-orang yang disuruh dalam Al-Qur'an, kunu qawwamina bil qist syuhada, yakni jadilah kaum orang-orang yang adil, menjadi saksi dalam agamanya Allah Subhanahu wa taala, dalam hukum hakamnya Allah Subhanahu wa taala, untuk kita tergolong daripada sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, liyuballighu syahidu minkum al-ghaib, yang hadir menyampaikan kepada yang tidak hadir, untuk masuk dalam golongan firman Allah Subhanahu wa taala, wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita dalam golongan umat yang menyampaikan kebenaran, dan apa yang diusahakan diberikan bantuan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.